Ila manako. Ba miyaro babakuri ti bawu mvita ya bawu. Tabi basala bindumango. Mata bakubula kwe bwa kuneke. Tisiri ndwazi. Beto ti tabakuleno mvita ya beto mu tunwana yo. Ni ngana atele mfumu Malanda ti, bwabu mvita mu bunzonzi yekena. Mu bunzonzi. Bwena bwekena bunzonzi. Bungu beto lusansu lwa beto, ha mbongi. Ha mbongi, bonso bo tusiri tiya. Bambuta za bantu, miamiansoni ha mbongi miri yokela. Ha mbongi bunzonzi. Tana wa. Diambu ni bu dibaka bwe. Bu bakwizi bunda na mbongi, ni wo bayirikila. Wo bakuri, mpeve, bu kalwengese ndozi ka lotolo, ni wo kakwizi ya tula. Diambu dia yakata, ambo ka bu tuta zonza, mayaka mata kuni mvu wayokele, mawuri mana fwa. Ambo ka bu tuta zonza, ha zinga tia ta mwatu, nioka yita duka wo bala bakwe tula wa wo. Nioka yo landa yita kubalanda. Beto bu tukwe tula bakula, nioka yo kata vutu ya mona ko. Ambo ka beto bu tusiri bwabu, bandumba haha, ba bakento ka bata kwela ko. Matoko, hawa, ni mpasi na mpasi, ka bu tulendi sa. Bavuka na mbongi. Ni hawo badebuzula. Ni mvutu beka dinga. Ambo ka ni bwe, bala babakala, ka bala babakala. Bu tamona yandi wuna, mayela ma nani ma ku lukolo. Tutamona yandi wu kani, kasala ku hata. Bon, e ka nge, me mwana nani kuna Mavula. Wawo wena mayela tala bole bena, batambikiri ku Mavula, wizi longoka mikanda. Yandi wu tutamona yandi wu lusansu bunzonzi, batumiri, baturi ha kolo dia banzonzi. Kani yandi wu tabu, nzaki yena nandi, mu kwe tombe, mu kwe zeti, mu kwe dingi bia dia, baturi muna nzila mwa munu. Hata ni zanguka dikwe zanguki. Ni zanguka dikwe zanguki. Hateri na hateri, madiambu mewo. Beno mpe fiti akani, mfumu ya beto tabi, peleko, tambikeno nzonzi kuna, ziza sa bunzonzi. Mpaka matoko na matoko, batoko vukanaka Nzambi, hateri na hateri, nwana bata nwanaka. Bu tusa, diambu dio mulembe karu. Basiri bunzonzi, bafokola babakiri mvutu. Mia beto ka mibela ku mpaka ko. Mia beto ku bunzonzi. Ku bunzonzi. Ka bawu, bu bakondolo bunzonzi bwa bunsungu. Mia bawu mibele ti mu miangu. Bu bakwizi mona tio tia mfunu, nge tima tina naku tia tibote tie. Bu balebakani, balebakani basiri miangu. Ntiangu luta mona baba bata tutumukina mu miangu. Ka beto ni mu bunzonzi. Bawu bata kwiza na bindumango biawu. Zingu bata kututomba. Beto ni bunzonzi. Bonso bwawu bu. Tiabele tia mazono. Makoko na De Brazza batele bunzonzi. Mbo ka ngana bunzonzi buno batele. Na mi mita yilama mu mbandu mwamu. Ku ba miyari. Mundele français. Na beto bisi Kongo. Ngana bunzonzi buno batele. Mu bungu dia bubote bwa bawu kwa peleko mu bungu dia bubote bwa bisi Kongo. Tela mu bubote bwa beto babonsoni. Ka bubote bwa beto babonsoni, ka tavutu bamona ko, bawu kwa bata bamona. Ni bunzonzi tuvutu sa, ni ya meza, ni ya mbongi tuvutu kala, mu vutu vunumuna bunzonzi bwawu bo. Ni hana batelele ti, kani. Ni bu sa ti Mbanza Kongo, ka yivutu karila buna bu yabele ko. Ka bidimbu bio na bimbangi bio, bifweti vutu kala. Yeti ntotela yiri ko, bonso batele empereur. Ntotela yifweti sila timbangi mu babo bena nkayulu wuna. Ntinu miri ko, bonso batele ba roi. Bawu mpe bafweti sila timbangi muna bidimbu na mikayulu mina. E ngati bidimbu na bidimbu bina bivutu vukana, bivutu kwizi bundana. Ka noma ko banoma tia kani, peleko ka tunana ko tia meno. Me nzeka ni ntinu. A meno nzeka ni ntotela. A kani meno nzeka ni nzonzi. Ka mikayulu mio, bidimbu bio, vundumuka bifweti vutu vundumuka. Bwe bivundumukina, tazitiseno mitieno. Twabeno mu bunsungu. Mu kimuntu, mu luwawanu. Ntiangu tubatikiri ana bandu. Tia mpika, mercredi. Ngana bo tia solo kwa bambuta zeto. Tufweti tia zitisa. Mbongi, ngana ntia timbangi bele songa ko beto bisi Kongo, kwe nkanda ndombi. Tufweti karisa mbongi. Mbongi ka yena ko ti ngati bu tusiri kwa tiya wa wo, bu tubakiri kwa tia dia, bu tumana sa dia, tumwangane, kani. Ti tazabeno ngana ha mbongi, bo tufweti bela. Mbongi mu makanda meto. Samu bu tabwa mu kanda. Nge nkayulu wo wena ko. Wena ti wasungika. Songa mio mizebi mia mfunu. Wo tambula tamburi. Wo lembo tambula bu weti bunsungu bwena mpemba hana baku hana yo. Mfumu Kimbangu buna bu kazonzele. Wabele ti mpeve ya bumpungu yazonza mu yandi. Mundele wanwanisa. Bisi Kongo mpe bakambi banwanisa. Bankengi boloko mwana ntulu mvula 30, 30 ans d'emprisonnement. Nkuba miamiansoni, mina mi katele. Bwabu ka mitswikila ko. Ka tumwini ame ko. Ka tusingasa ame ko. Buni miatu kata ko bambukiri moyo. Ni muzolo tâ ti twateno kwa matieleka. Ka tutina andi matieleka. Bunzonzi kutina andi bo tala, mpeve yita kulongesa. Songa mu bunsungu bwa beni. Ka tutunana nandi. Ni bu sa ti muntu waka ntia mpala teze nandi. Yandi bu kwe tula, buna kwa bu sakana nkuba yena ko. Nge nata kwa bunzonzi wa bunsungu. Lembama ka lembama. Miamiansoni mu zu mia yilamana. Babeni batêle ti, tata Mampungu bu kazonzele, nti yilama wuyilamane, e ti tia yilama tiyilamane, ni muzolo tâ ti zu diena mpeve. Zu ni mpeve. Bungu wusi wa wuta duka mu zu. Ngana nani ni simba mwela wawu wuta duka? Nkatu. Nani ni bangula, tio ti tuzonza ngana mu kati dia muntu. Bu ta tiyula ti ngana, me bu nta zonza, nti bita zonza mu meno, nti bita sa ti. Bobu ni ta nanguna ludimi, bu nta zibula munwa, ka be kuneke, ni zu bata wa. Ngangu ze, lulendo lwa lunene luna. Buna batata na bamama, nti bita sa ti, mpeve mbandu ya wika yisala nti. Nti bita sa ti, zu dia mbandu ya wiri, ka dibandi na ngangu, wusi wawo ka wusinga nandi. Bonso, ni hana batêle. Ko ku ta kwe zonzele. Tala mia mita kwe dukisi. Ka mita delakana ko. Bonso, yi ha siri wuna. Yi ha ne siri wuna. Yi ha bu kwe ta matieleka. Wo toko kuwa yi buna bu wa wuna. Bu kata tio wa bungungu bwa katata. Katata matieleka. Mbo nti bonso, oh, mita duka me toma. E kame. Yandi nzebi bungu, bungungu bwa bwingi bwena nandi. Donc, lumbu tia wutini tika ta matieleka. Mio mita wo miamiansoni, ka mivutu singana ko. Ni bo tuta bwana ku bangunza. Bangunza basikamane kwa ha mbikululu. Bungu, kabikula, kabaka mipata. Henge, mpeve ya mbi yemo, tabita kuma yo. Ambo ka mu kuma yo ni bo ti, oh, travail tout ça, tabi mafunda 10, 50 000. Mbo ka ngana mpeve ya mbi mu kuma yo. Ngana mbongo yita tomba. Mpeve yikotele bungungu. Bangunza, nga bu nge bu kwe zonza nguma, tia me ngunza ye. Ni bu zonzela kwa mio mia mibote, mita ku twarisila mpeve ya bumpungu. Tia me mimbakuri ayi mie. Ah, bangunza bawu mpe. Ah. Namele ni mona bu kata sa bo ngati lwazaba tiani ngunza yale. Ngati lwendi kuna kwe yandi, ngati kabaka mipata. Mpeve batieki yo. Mpeve ka yisila na vumi ko. Kâ batata na bamama, twasarileno ngolo. Mu mbandu ya wi beto bayeni démarrer kumira mina. Twasarileno ngolo mu mvilukulu. Luzolo lwa bantu, hata bantu, makerika. Bungu, mpeve ya zu, mu mwina wa makerika. Mu mwina wa makerika, ni wo wusa ti, mio mita duka munwa aku, mia bâ na vumi dia beni, batambula mio, mboko ni mpemba bakuheni, wo ni balombo mia tambula, kâ bu kata kwenda. Ah, meni ta mona na kani nkanda kwa, meni ta mona samu wawu, tuyirikileno bu. Basiri nionga, kâ bakwe tula bakwenda, ah, ponga, ah, kampe ko samu watêle tata kingandi, ah, kampe ko mu nzila we, kandi. Tasimbirileno kwa. Bungu, mu makerika, ni mpemba bakwe kuhani. Batata na bamama. Buna ni haha tukena, mu mbandu yi tukena beto, bwabu salu tivutulu vundumuka. Salu tivundumukini, ka tufuta tia kerela ku bampelo ko. Tufuta tia kerela ku bangerozo ko. Tufuta tia kerela ku bamarisari ko. Bawu biziri batuwunini. Ngungu baye, bu batêle bawu, hana têle Mfumu Kimbangu ti, tangeno buku dio, mbo luzaba ka ntia bungungu bwebo. Mwivi, musimba mu koko na tima ti kalabiri. E bwabu, Bibila ka disiri na lulendo ko. Bungu, bungungu buna batêle, bwabu busemparale, wo wena ngangu za beni, ni bakula kata bakula. Ngati ka tubakulaka ko mpeve kani nti. Yenena, nguria salu tia beni, e ko beto bangunza. Kansi tunwanisinaka bitini bia beni, tutêla bi matieleka. Bungu bwabu tazibuka mpeve. Mpeve yamana kuzibuka. Wo ta kwizi kulonga. Tala mio mi katata, ka mena mu nzila ko. Bo kwa kata kwe zonze, mpeve aku nutêla kata kutêla ti. Bungungu kwa katata. E ntialu mona beto bangunza. Ni bu sa ti nge, mpe mu mpelo wuri sambila, mu ngerozo wuri sambila, mu marisari wuri sambila. Wamana sa ti tala, wizi kota mu kingunza, bakuzibula bidimbu biaku, mikalu miaku mizibukiri. Bu vutu kala wa wakota mu tifulu tia mpelo. Bobu kata longa, mpeve ni lwengesa kata kulwengesa, ka yandi kata tala bungungu wa bunene. O, mbo bu kata ta bobo, mbo tala tie yawa. Beto babansoni tazibukeno mu mpeve. Ngati, balembo vutu kutuleba. Ngati tazaba, ka bwe tudukila mu tinanga tia wutio, ka bu tukwendela ku mantwala, batata na bamama. Beto babansoni twena mfumu Kimbangu. Beto babansoni twena mfumu Matsoua. Beto babansoni twena yaya Kimpa Vita. Kâ tima timosi kwa tabeno mitieno, takele mitieno. Bungu tukela mitieno, mbo tubikula na bikula mfumu Kimbangu. Mbo miyoka mpe. Yandi ngonda tatu kasariri salu. Kâ beto, mbo tusala tu mvula 50 mpe. Beko tusala salu tia mfumu 50 ans mpe. 50 ans mpe sala kwa ta kwe sari. 40 ans mpe sala kwa ta kwe sari. Bon, na nge ta tia sala 40 ans. Wena ka ntwarisi ka bwe, timokisi peleko mbikuri ka bwe. Na yandi wasa sala kwa ngonda tatu, tuti bwana bimbangi. Ngana natu mo tia sala bwa bwingi. Ni muzolo tâ ti, nge lendi bikula, mio mine ti mpe, milendi kwenda mpe 500 ans. Ka mita zimbakana ko. 1000 ans ka mita zimbakana ko. Ka mita zimbakana ko. Bonso, Emmanuel basaka nsangu, 30 ans à 33 ans. Mvula tatu. Kâ tala, de l'an zéro, ti bwabu. Ni mia ba kwe siri timbangi na tifwanikisa. Ngonda tatu kwa. Bu tomo tala mpe ka sa teme mingi ko mpe. Kâ, batata na bamama, ti tabakuleno beto mu mbandu ya wuyi. Tala, tatiri ku bunokina, twalombeno ngolo, tata katuyika ngolo, twatomeno bakula, twazibukeno mu mpeve. Mpeve ya kutulwengesa. Mama yeko wangeni nsangu. Babele bonso mu kati dia nzo ba ntita na yandi ngwala. Ngwala yina mpe ngunza. Ka yandi kabutama ne tio ko. Eku foto za ba mfumu Matsoua, mfumu Kimbangu ka foto mfumu Matsoua. Yeka neto turi monaka bonhomme zizi turi kwe saka ne bala ba jouer, turi kwe saka ne buleke. Tia l'armée na buta bien, tenue ya l'armée. Kâ, eku basiri fwiti tia Saint Michel, basiri kwa bonso tia ntoto kwa. Kâ tia Saint Michel bata simba ni tia tita kwe fufumuki. Buna kwa kazolo simba ni tia tita kwe fufumuki. Kâ tio tia mfumu Matsoua buna, bu tiena tia kuba. Tia bimbangi tita ma songa. Ni muzolo tâ ti, bawu bata sikirila mvu ka mvu, ka bena buma ko ku beto. Ntiangu lumweni, makata mo mamansoni, makangama na christianisme, tomana bonga ku l'Afrique. Mamansoni mpasi mamona. Mamansoni mpasi mamona mu mvita mi. Taleno mu Kinshasa. Tamana konta bifulu bia kinlongo, bia lusambulu bia mu Kinshasa, bia ba chrétiens. Église de réveil. Batiri ku tolo bayizi vumbula bampwa nawu. Bia bampelo, bia bangerozo. Bio kwa biabiansoni. Ni tabanza. Tulendi bakaka mpe ko Kongo diri dia nkaka. Kongo di tulendi baka 5 millions d'habitants. 5 millions d'habitants yiyi. Tamana sa recenser, bo babansoni basambilaka ba christianisme mu Kinshasa. Population ya mu Kongo yi, mbo yilunga, yilendi bâ mpe yike. Mbo ka Kongo dia nginzi dia simungana, ni yelena. Ntia mpasi bamona momo. Na kani dia kwa kwa mpamba. Na kani dia kwa kwa mpamba. Bo batwarisaka mabundu mo, bo bayika. Baka jet privé. Bamana tunga nzo za ntela. Séjour bakwe yokesa ku l'Amérique, ku Belgique, miamiansoni. Buna batata na bamama, twakaleno magambu. Samu, weka na mvita. Mvita ka yena mu mpaka ko, ka yena mu mata ko, mvita yena ya kimpeve, mvita yena ya mu nzonzi. Nge bakuri, wo wabâ, lwengesa ngwala, ngwala mpe, wo bu ta kumulwengesa, ka kwe seka, ntangu zakaka, ntita yo ni hana yiyôkela, mpeve ani hana yivundumukina, mbazi pamuka, samu wo ntele ngwala, me munzele sekaka, ngizi ntamburi, mie matieleka mena. Me mpe ka mpe ko, mu mawono ni bwa. Buna batata na bamama ni wo tunena, mu lumbu tia wuti tiena tia mfunu, ka beto mu mona ti tia mfunu tiena, tabi beto beni, twabâ mpe mu luwawanu, ngati tazaba bakula buna batata na bamama tisileno lemvo. Tata Kimokisi, wele bitinda bitini mu kutulubela mu kutusansumana, ninga tabakuleno talwengeno. Muntu na muntu ha ntoto nti salu tiena nandi, dimbu tiena nandi. Bio biabiansoni bena zingu ti salu tiena nawu. Makaya mo misalu bena nawu. Bungu muntu na muntu mpila ko kata sala. Makaya maka buka, mata buka bimbevo. Salu biena biabiansoni, biele mana mu Mpungu. Tata kasala tima tia mpamba mpamba ko, tika tiena salu ko. Nge bu lomba tia mona salu, waka wo ko tia mona salu. Nge bu tulomba kuniakisa, waka wo ko wuti niakisa. Mutoto nti wa nkaka, na bo bina. Tikondo ko ntangu zakaka beto ni luzaba. Ninga butieleka bubote bwani fungula. Lokela tia wuti, même viri bwani keti baka. Pelika tukulu babala. Aka bu diambula kwa ti dokolo kwa bingi bonga kani. Tuna tsi kwa tintwari tu dogo mutu te. Kana mbe ntama mpita ba tintwari. Nena bakani muvi na bakana ndeko. Bese ka nsuku na batosi. Ka bu mutulu tala ntiana baka mambu. Mu bungu dia nti. Lumbu tia wuti. Tutokolo bongele kunieke. Le 10 septembre 1880. Musamu badukisa koko tala butieleka tala wa bungungu. De Brazza, bu kayiza ku Kongo, bizi bwabana na ta Elo premier. Yita si roi Makoko muna ntangu muna. Ka pele ko buna mpe kati bela roi. Dika, kasama tatala muna ka bela ka. Ni hana basina mukanda wa timukina bisi Kongo dia mfwa. Le 10 septembre batâka bawu nsangu. Ni yina bahanina Kongo dieto ku ba Falanse. Talanda. Ni lumbu ti le 10 septembre 1880. 1880, lumbu ti tuka mu 2025. 145 ans. Non. 145. Oui, 145 ans. Maintenant, le 10 septembre yo 1921, Mfumu Kimbangu, ni hana kata hanina mbikululu ku mbanza, tela kutieleka buna ku nsi a colonisation mukuba, wo ke mundele kwena wa duka ko. Mais yandi ni bo kahana nsangu zo. Tala tiena ndozi ya mpila ya wuyo. Yandi nsamu kuna banza wakadi, fioti ko mpila biri sila maltraiter bandombe. Kani widukisa musamu wa mpila yo, mundele, mbo kafukamana ndombi, kahana bo zitu kwe ndombi. 1921 katêle. Lumbu titi nini nya wita mambo. Mpeve mukuru. Ni lumbu tia wuti tuta sa timbangi, titi twena beto na be le 10 septembre. Di batekela Kongo dia mfwa ku ba Français, de Brazza. Di bahana mbikululu. Ngana bu tomo tana bu sungamana. Kani musamu ko kayikakula 1921. Baheni hata ko ba mindele. Yandi 1900, le 10 septembre katê ti kani. Hata dia mbo dikala bamba vutu baku banda. Ye bu nzonzi, ni bo têle sa ku Mémorial Mazono. Mazono zebi ntia chiffre kasiri. 27 septembre 2000, non, 9 septembre 2025. Neuvième jour, neuvième mois, 2025 égale 9. Mazono 9, 9, 9 kasiri. 9 ni ta sukisa mianka makulu. Ntia ta tambuli tilokela, tia ku tio, mu kome sukisa. Tusa bu tatira mani. Ngeta. Tia tuhana babwila musamu ni sukisa tokwa sukisa. Bungu nguria musamu ka mazono ko, basina ni lumbu titi basina kambo sina basina. Kansi mpila miyokele ka, aba bongela hata dia Kongo. Ni date ya lumbu tia wuti. Abwila mbala, ya basina. Hana kangamana kolo, ni hana basutulaka. Babongele timbangi tina bizi tula ku nzo ko, ku ntia têle kuna mu kwela sutula kolo. Ka busa busa ko. Ka mu bunsungu bobu tutama kwe landi. Lumbu ti ntutêle ti kani. Kuna tule singasa mu tinsuni. Ka mwinda we nakisa tu, nakisa wu, ngati batumo singa na mu nza ya kimpeve. Korona tumo sungama, nala tumo sutuka. Nga bu kwa yinta tala mu ntinu ntinu lokela tia kabatika, vidéo ntariri ka wuwe. Ka vidéo ntari batambikiri we, la France bata zonzela. Ku Nantes batêle ti yo guerre kwa yina. Manifestation meko meko na kuna France. Mpasi zita ma bwa ko, lumbu ti me bu tuta ma zonza. Nga bu kaka tubula betala batêle. Be batêle ti, ku Nantes yo guerre kwa. Atêle mfumu Kasampe démissionner, ni bo. Pari ma batikiri ki? Depuis mazono mu 21 heures. Bunzonzi buyokele mazono. Ngobele sa mpalala kuna, ka tusila mu ntangu, ta, ti beto bisi ko ka tusila mu ntangu ya buzengi na buzoba. Bungu wuna kuna kulaba kutu, wuna beto tusiri kiminu mu bungungu bo. Malongi ma batuheni ka mo mako. Mayela ma bakutulonga, tia beka ta ko moti mbwabu, l'intelligence artificielle. Buni bo beka ta têla, intelligence artificielle. Ka bu bele nguria mayela mo bele sika. Enda ku lukolo. Nguria mikanda. Nga twa bana mayela. Mundele Nzambi. Ani babiri ta. Kani bu meka ta tomo zaba kana tio kuna kwa biri kwa kutu wuniki. Nguria misamu yika intelligence artificielle. Ka mazono nga ti minute ria sila ka intelligence yango. Ni yo kwa ni sa ti nga wabâ muntu wa ntoto nsi. Samu ni samu ntangu wu fwana. Ni hana batêle bu, nge bu wena bidimbu, kuvutani dinga walanda mio kwa miatekela. Ni hana batêla ke bu ti nge zebi butieleka, fweti bâ na mutungolo. Wo za bâ na butieleka mutungolo bâ nani? Mu bungu dia nsi. Bu kata ko bakula bantu wa ku buzengi na buzoba na buyumba kwa bena. Meka ni landa buyumba bwaku na buzengi. Mena mayela ni songela, mbo kulanda mambu. E bakulanda mambu, bakutala ti kani, e basaka nge bâ na mutungolo teti ka bo bwaku. Vukana kaba bwari bwa. Nge bu kuba, bu kuba, bu kwenda, lukwenda, lukwenda, ma nge nunga bakwizi nunga. Bawu nana bakwizi kukanina mpemba, ni landa bakulendi. Kâ nge wena butieleka bu ta kutula la majorité l'emporte. Eka la majorité ni bo yitêle. Nge wena butieleka keri ma nima. Ni si loka sa. Luwombele. Dika butieleka bu ta duka. Wena butieleka tala fwa tala vuka. Ni bo kata bote na fwila mu cause juste ti musamu wena ti butieleka ntela, butieleka nzirikiri, ntamba ku ntiri fwana ti ntete. Kâ ku lukwenda, lukwenda, butieleka bu zabakana, bu kwizi zabakana. Bungu bwisi bula mpimpa nsukunu, tia bu tia. Vivre la kwa mbo bu tia kwa. Tiangu tutata, mayela ma bawu masukiri. Matumolo suka. Ngonda mpe ni yimanisi miamiansoni. Mu muvu wa bisi Kongo mu septembre wake, eh? Ngeta. Mu ngonda mu muvu wa bisi Kongo wake. Buna batata na bamama. Mio bie bisi delakana, traité Makoko, de Brazza, Makoko. Prophétie, Mfumu Kimbangu, mu bungu dia ndombi zo kwa zi bayizi vwalangasa ndunzi. Ti twabeno na mayela. Ti twakaleno kama. Tala baba nwana mvita depuis 1921. Lumbu ti tuka 2025. Ni bwabu mio kata kwe moniki. Après centenaire, tia batâka ti le génie n'a qu'un siècle. Donc, siècle bu yilungiri, misamu mitutumukini, ni mwende meka ta kwenda. Buna beto, tuzi dia fwaro mu lumbu ti, ti twatala meno. Tala musamu wayôkele. Invitation yina bele mazono, mu 2 mois et demi, 3 mois, me banga, bantela samu. Ayika. Eka musamu wuta sa bu na bu, wukafwana ntangu. Oka invitation, mbuta tiri kwe tari mura wabâ mura ka wubâ ko. Eka invitation mbo yikwizi. Samedi tiotio invitation yiziri, o mardi, musamu twike. Me ndole selami, kuna Kindamba. Aka musamu wuna lukana nsangu wawu katwike. Me, nga me bu nta zonza ku Kindamba nzina. Muntu watukiri Mputu wayiziri, teke tivukana, teke tikwenda ku Kindamba. Lundi. Bezi tia bonga ku Kinkala, matu kale, dikisa Kinkala, tule pour une semaine ku Kindamba. Me ntela, ah, nge bu kwiza ni nge kaka wakwenda. Ka bu nta tikangila mie, nge kaka wakwenda bungu, meno mbila yita bina tambula. Tana nsangu mfumu ko mbuta muntu kuna tetikani. Bungu mbuta muntu kayele tata do. Tetikani. Nge nda nungisa kuna mbila kuna. Koko batêle ye mbila. Me ntele yandi tiaka toko tekela me mu nzi mulanda mana baka lenda. Tinsamu tieka musamu bu wuma wena. Bawu mulendo tina mpe kamene ka bona, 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 bwe. Ni mazono bayiri tula ku Kindamba. Mazono ka batula ku Kindamba. Ka me mazi ntele mana yôkesa lumbu ti tata bitatu. Kamene wuzi vutu kwenda ku Kindamba ni tia bitanu nko yi vendredi. Yandi samedi keri. Mbo mena vutu kwe saka buna. Salu ti tuka sa kintwari ka vutu bâ. Yandi tia kasa sala kwa tia yandi kakala me mu nzila yingana na tatamana tia meno. Ni wo tuwisa. Ka mu nta mu hana nsangu zo ti, invitation ya besu ngana ni tia mardi. Eka tete wena mbo ta zonza. Lundi, mardi ni kwenda ni wona zakale wo baka kampelere ba 16 heures, 17 heures. Tata Malanda, nge tata. Ni mardi, mardi ni kwenda ye. Yandi musamu mbungula nge kwa bayirikiri wa kuna. Mu bungula nge kwa bayirikiri wa kuna. Kuvutandi kala manima kutina andi kani nsamu, mosi têla buna bu zabiri. Tomo ta kwa buna bwa wonso mba. Buka bunzana mutu, mutu ni bunze katu. Ni bo katêle yandi, eh? Têla buna buzabi kutandi kala ma nima, ta yendele. Muni buni kwete, mia mingi tuzo zaba. Kutiri, kutiri, yeka. Tubele mpe mu lusambulu tia ndilu mvutu. Lendi mpe mafula na biabiansoni kwa nkaka makulu. Yandi kututêla buna me mutu ta, oh. Ko yirikiri organisation me kwa kati, be. Biabiansoni basila, mbo me buna ko bongela, zukuna. E kuma kwa mpila ya wuyina. Yeto ka tubena wo kintu meto mantele invitation nzena sa ka représenter mwatu royaume Kongo en tant que mwatu coutumier. Ayika. Ntwe tula kuna mpe. Biabiansoni kra, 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 kra. Mbuta yeko waketi bonga kinzonzi mu zonzela royaume Kongo. Mbuta yena kamoneke nako. Bu ta ba ku pause. Dans 10, 15 minutes, kala tuvutu, kala mu kati dia salle. Ni wo bata kwizi kungana zinsangu mbuta Malanda, nge zonzela royaume Kongo. Ni yaye. Ambo kani buteka kwe taka, ni buteka kwe sa. Ni bunu kwe kuba kutikiri mandanda kwa kati, zabi. Amoni nsansa mu kwe têla bantu ko, ni banyinga kutu. Aka bata singa. Wukata sa kwa mono kutuba na lumputu. Babu tieleka bubote. Me ni vula be lenda ka mu vuka sa. Ti bu nta zonza bu lumputu na mono kutuba na mangala nze bavuka ni vula be lenda. Wuzulu mosi ni zonza, pele kube ka bala bambembo ka bikwe kote, me sa zaba kana ti zulu kazonza zi mbembo ka sa kwe kote. Eka. Dumaka mosi représentant ya bene bo kayoke. Batengi discours basi bo mpape ba. Basi mane lika mpape lika mpape sa bele bana ku basi kubikiri mi zonza kakwe zonza siri ka mukanda ndo kakwe tanga. Tanga bele kwe tanga bele yoka kuna. Bo ta vutu kata muzole bene no ba yokele basiri tanga bia bawu bele kwa. Ni mene nze kayoke. Ni yayi. Kani tima ka nsoni kana ntiko mukanda, tisi kubika ti mikwe tanga na mana zebi. Mia kunturi kani ni hana kampe na bakiri. Mia kunturi mia kampe mina têle, ni hana kana bakiri. Mpele mama ndo mite ni fokuna. Mputu mpe zuka na beto ako, bagwa balombo kwa mpe mpasi kuntêle bole kunzaki. Mbakuri. Ni muzolo tâ ti bwe. Mbuta kuntêle ti enda tomo zonza. Oh, samu ka kukutiki me nzena tomo zonza mbona. Ka mbuta tula kuna mpe mpwasa za zonza mpe yi. Nuku ta ko diatile ki sa. Mbuta muntu têle ti, wo nsamu bungu dia nge kwa bayirika, organisation bungu dia nge kwa basiri. Bu ntia bungu. E bu nta ko tula mpe nzila mona wabu, tieleka, mpeve mukuluntu. Ka mbuta yo, yaketi zonza mbuka ya meno yandi na toko baka nsaka mpe 4 ou 5 jours avant. Nzietolo tuta sa, tuli mona zimpiema, ka zimpiema za bwangala, na ba chapelet kana ntia bima bio, ke ba bwangala. Ke tuna ta ba mu miongo, ke ta sa nzietolo. Tuyila kati kati, kuna mpe zimpiema ba bwangala, kwa miongo ba bwangala, kwe sambila. Na ba chrétien, nzila kwa ye bubu, sa kwa nkwala, ta sekela kati ya, beto bole na yandi. Tusekulu yandi siri vundumuka wele, kana vunzanga ta vutu kunu, baka. Ambo ka mpe tia misamu, ka ko kinde ko mama, ka tata Kongo, ko mpe faso bana yandi mpe, ka ko ne bunoka, kushanu muka buboni mamba wombele, kuna kuna naka. Akanga ntunu kwe be na kuta ko nga tika bu. Tele chef coutumier, chef de quartier, kani babageni, kani kwa meni samu, kani yirika musamu, tika ka samu. Mbuta yo ka ngeni nsangu, même ni bwabana mazono. Mbuta yo sa tala mayele, ni yo na siri remplacer na bongele ku nzonzi. Mpeve mukuluntu. Ka mpeve wuna bwe nzonzi kana bakula ko ti nsamu ni. Wawu, bunzonzi bo batêle ti yandi basiri programme ko bata. Ka yandi akumene kwa sa. Wakaka wuta keti kwenda, wizi kubaka mundana ninga muntu kwenda, lumbu tio kata kwenda, muviri nsumbu fumba wele tsoboka. Kutêle ku nzo, mpimpa yo mpasi, tension, yi wuni ni bu, ndawu. Kavutula moneka, kabela mu liste. Batala no mbuta. Buna mpeve ka tumusakana na nzanta ko têle ti seno mayela. Toka mu mbandu ya mpeve, ka yisira za mu calcul za nge muntu ko. Mpeve buna baka, la nature règlement intérieur nani. Tala kubela mulu waku na règlement intérieur yina ko. Salu tiaku tiaku sari tia mpamba. Ngolo bwani kwa zena. Tabi nkumbu aku tuna muna. Kata ko tula kuna, lumbu tiaka beno, nkumbu za beno, za tutula kuna, ngatu lasu bata hana ko déplacer bata sa bantu. Ta ko tula. Biso luka nkumbu, bakata tuku kutula kuna. E kani kele no be. Ukani, matu batirikiri mazono. Beno, rubrique kena ko ko batu sabu na buna, bo yiba faso bana ka manquer. Donc beno déplacement beno kayi, ba uka. Me ntele yandi ngatu ma keti ba kwa ni me ndoko ba yinani, me ndoko ba nta. Yandi pe kuntele kwa ngatu ma keti ba kwa nani. Talani. Déplacement bele saka bantu. Mais beto déplacement beto ya lembane, beto bele. Ka beto nyangiseno, mfumu beno kata dinge, tindene. Tako tula mwene mfumu ka buta vutu bako. Tilembe mezabakana kwami. Tula, ni muzolo te wuti tabeno nguria bantu ba mpeve, tabakuleno mpeve. Ka mwendo buna ko. Ka mayirika mayirika ko. Titini tia mfumu, buna tambulila nzila yo, ni wo wabwila Kongo. Ni wo wabayakila Kongo. Ka bayangumino, wakunata ntinu, wakutusa. Ni wo mpe beto tukwe sila ngolo, twita sila buna butuli. Bungu tamana wo yirika beto bakabu, bako. Ba beni batele tifula bayirika bu beto mbo tasa bu nsu. E bu ntako tula na ntangu buna zenzele bunzonzi bobo. Tatala, royaume teke yo, mu mwatu ya dukila. Mu Kongo ya dukila. Ka batele ti me nazonzela royaume Kongo, tuli yula. Nazonzela royaume Kongo. E kambe, yandi mwana ku tika kala. Ku batata. Ka buna? E ka misamu tio tele sa. Tata ti. Tabaka mu mpeve, eh? Mwana wa wunakana. Yeka mu ku beto bataka mu ku batanga babwangala, l'enfant prodigue. Donc, beto twele vutu mu sa récupérer, tavutu mu karisa ku matu ngatu ka tumo kwenda. Nsangu ya suka bako batâ ti ka bana basa tuma hata ko, miamingi miakangama kwaku. Mbo tubakila mu ntangu tuko mia sansumuni. Ni yana bata matela ti, tabeno beto kibeni. Wangwila, sambila kusila ko tubulu muna mabambo, kala kata bitezo. Ni bo kwa kakani. Ka kusila ko zuko tulo ba kumbikurula, ba kunsila travail, ba kunsa ben. Ni bo kwa kakani. Bamana kusa ben manima ni nsi wakasa. Eka bo wesa ni mpata ngati wa kuna bulawi. Bana buluza bo, eh? Bunsungu muntu lu, wa kwanu. Bo ka kuzibula bitini mo yisangula bunsungu, mo yirika misamu mitonda bantu. Buna, tazabeno ti toko ne batsonekeke. Date ya le 10 septembre 1880, kamba makoko ni wo babwabane na de Brazza. Ka tala ti nana basini mukanda, hana, e Nzaba. Ntu mwana wa singasa ko. Ka tala vukana balenda vukana. Na photo babakusu kuna tala de Brazza wiza na appareil photo. Tala makoko waba na appareil photo. Ka nzebi ako. Biki zena zi batsonekene kuna mpe na papier zena de Brazza wiza nazo. Ni kasongela makoko ka bo basilaka signature. Ba kwa mpe bazebi. Ka le 10 septembre 1921, ni mbikululu ya Mfumu Kimbangu, eh? Ngeta. Ya zibula nzila Kongo, ya nkulukulu bala ba Kongo. Na bala ba ndombe, eh? Yisa mpe timbangi lumbu ti mi watala beto ku la France, eh? Ngeta. Ya baza, ka sa bo. Tala, ka ba mato tala vuka bavukiri ba Belge fioti bungu lemvo balomba. Ngeta. Ka mpe bawu ntia bavukiri. Ngeta. Bungu Staline na de Brazza ni ba batoma sa bunsana ba Kongo dia, totela ka wuti lombela mulemvo mayela mandi kasiri. Bo yandi kaka tatula na nsangu lumbu ti beka ta mu gwinda mfimbo. Mfimbo, mfimbo. Ka ba mama zebi ako, ba mondo kwa bayinda koko. Bavwiri kata dine. Beka ba tata na mama, ni mu kasa yeko, ku tata Kimokisi. Muntu mu moko tino vutu lomba, mu nakisa kwa mwinda, mu singasa titini tu, tele bu tele mbele ko tele, ben kasukulu. Echa. Longo, tukubamane? Ngeta. Dibundu ti? Tia. Eka batata na bamama, tabanza ti, miatu wiri, tununu mia nati, tununu panzi, ka bu tukwendela ku mantwala, ka bu tukatukila mu tinanga. Ngati twakuluka, ati mosi buna batata na bamama, sileno nlemvo. Eka bitini tubele, mu tatamana tuna, ngu, mosi mpe na mu mwendo. Mpeve ya longo tulombele kaka. Ntazi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Oh, mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka ntazi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Ntazi yaye. Oh, mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka ntazi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Ntazi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tieleka ntazi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Ntazi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Tieleka ntazi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Ntazi yaye. Oh, mpeve tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tudimba kwe. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tusadisa kwe. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. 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 Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mu beto, mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mu beto, mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Oh, mu beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tiyala bomo beto. Oh, yala, yala, nzala yala mu lulendo. Yala, yala, nzala yala mu lulendo. Oh, yala, yala, nzala yala mu lulendo. Yala, yala, nzala yala mu lulendo. Yala, yala, lulendo. Yala, nzala yala mu lulendo. Yale, yala, nzala yala mu lulendo. Oh, yale, yala, nzala yala mu lulendo. Oh, yale, yala, nzala yala mu lulendo. Mbangi na tifwanikisa tata Mulambu. Wuna bele tata lusakumunu lwa singana ko bena nitu balumuna nitu. Yaki yaki dia bako ele mpu kutumina mpu meso ni ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Kongele buka musakala. Yale, yala, nzala yala mu lulendo. Yale, yala, nzala yala mu lulendo. Yale, yala, nzala yala mu lulendo. Oh, yale, yala, nzala yala mu lulendo. Bakolo beto ba mu nza, bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata, oh, towela kweto. Kongo, tata, Mampungu, beto, towela. Oh, towela kweto. Kongo, towela, tata, Mampungu, beto, towela. Bakolo beto ba mu nza, bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata wa bawela. Tata wa bawela. Kongo, towela, tata Mampungu, beto, towela. Kongo, towela, tata Mampungu, beto, towela. Tata wa bawela. Tata wa bawela. Kongo, towela, tata Mampungu, beto, towela. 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 Balongo nze! Kuna kala lulendo lwa Satana, moku mu Kimbangu tata. Kumoni Nzambi ame. Oh, na kala lulendo lwa Satana, moku mu Kimbangu tata. Kumoni Mpungu ame, nzai na yo ngako. Oh, na kala lulendo lwa Satana, moku mu Kimbangu tata. Kumoni Nzambi ame, nzai na yo ngako. Kumoni Mpungu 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 ame, nzai na yo ngako. Mbala na mbala ntaka wa mpeve mayela. Mpila yi balusansiri mu mpeve. Me malanda bu nitalaka bobo ako, balulongese kwa mbikulu na travail. Pasteur kwa lendi sala salu tio, pasteur kwa lendi bâ na onction, pasteur kwa lendi sa bu, mbikulu kwa lendi sa bubu. Kani, muntu na muntu mbikulu ye, muna muntu muntu ngangu ze nandi, muna muntu muntu mpeve nandi. Yandi zibuka kwa katukulu zibuka. Peleko mukayulu wo, wulungiri, mfwana ntangu kwe, yandi, ntiaka ta sala nge pe lendi kumuyoka. Ntiaka tuzonzela ke bu mpeve mayela. Mayela ni nti, ni mu zaba wuma wo weka. Mpasi zi ti ntama mona, za nti ni tama mona, bungu dia ti ntama mwina, mpasi zi, ni yula ku tiyula. Ka beto na beno mpasi zinga, tula, dingiri kwa wendi bakusarisa baza, ngana, nti bebo, mpasi, na bakudila mvutu. Kani, mpeve zazansoni mpe ka bakangaka zo ko. Toko ya dimba, toko ya bakula. Tala ti yena ya vwanzi ni kanga, kengi yo. Bungu na ni kanga, yena ni yimina musamu wuketi vukila. Bungu kuta za nsa batâka ti le discernement, bakamba mu lumputu. Bu toko dimba kani ya vwanzi, kangeno. Kani ya bunsungu kaneno nzila. Binati bia nkangu, babimokisi, tantata ti bini bisalu bizibukiri. Bobu mbele kwe bia natiki, wuni kuta nsangu nziri kululombaka, vukanakeno, beno mu luwawanu, lwasa lemana luwawanu, bu salu tini tiawu. Tia bata lutêla tia tokweno, si mayela. Mama yo biloko la bikoto kalanda kwa. Bitatu? Kangana kukutekela bantu ku bani baka nsangu. Babani kukotela baka nsangu. Mu bungu dia nti mibaka mene mu yandi. Nsangu têla vula vula bi. Diebe mvutu tasaleno bunsungu. Ntangu zazansoni tuka muna tuka kuna bakuma ko. Amba ka nsuka luki sala ku sambi. Katuka kuna nzo zo nukutu makumbi lule tumvwa tuka kuna bakuma ko. Buna, e wa butseleka. Anta zunta dukisaka. Tata Kimokisi kata yimbila kwe tata. Contre tata sa tata Kimokisi. Ku ntangulu nkunga. Ni bo bisongelaka ti nkuwa mono kayina, ha? Woko bu nkuwa mona mona, babiabiansoni yaki, yaki. Ka kubaka tima tikono kaka. Kumbuka mpe zona tatu, ntata ti, kata balu wa banu. Ka, bu mpeve buzi baka mati ka luna ba, kuwa moko bidimbu moneka bi, moneka nti bita sa ti nkuwa mono kayi, bandi. Abe, mpeve ya ntantu zikota kati dieto tatu valangasa ndunzi, wonsi beto na beto, tusirika mavanga malembolo delakana, me kata demesaki, lokila. Beta landa. Peleko diambu dia kati dieto tuta lembo bakula, nsangu mita ma tula bo. Ka mama, tala mu yandi, yandi wa bumina. Bungu yandi dingiri kalando, te ti talandakeno bimoko, tabakeno bimoko, talandakeno bunzonzi. Ni bo twabuta kwe kota ba mu bimoko landa bunzonzi. Ni bata ti zonza bata zino sala ka bwe, nge ni yula ta ko ti yuri, ka lokela ke tiena, kangana bobo na, kangana nsamba zene, tu kangana. Ka bu kupunda ta ka beno spectacle quoi. Sungana mana ba muntu ka mu mpeve beno spectacle ka telaki. Zimbakana si nge mpe sambila kwizi, sambila, ni yandi kwa ka palu buna mesa. Mboko ntangu yi lokela buti kwa, ni nsangu, ni nsamu ka kwete. Tingandi ka bele sake bo. Amba nge ti kwa wisalaka ko, amba nge bo ti molo kotaka. Nge be ti molo baka, ka tala nge nguria, nge beni kwe. Ka yandi ti keni kwani nge nyaluka kwe, zonzele, mama lembolo delakana, mama lembolo tata na mambu katele. Yandi songele timbangi, tele kani diambu, bantu mpe di ba, ningi ni kutu bayangirikiri. Di bayangi. Ka nge kani diambu kutala songela ko. Kani, ni mani nsalu kata kwe nata. Yokele bu bini nani? Beno bantu. Tata ti mpeve ya lumbu ti sambila kwa lumbu ti ka kusira kwa ti yaka ko. Koka kwa bunsungu. Bilutari vula vula kumira mina mvutu ligana. Mvutu ligana kumira mina taseno mayela. Luta kwenda bu katisira kwa ntiti yaka ko. Batata na mama lutoma kuntila mu lemvo. Ambo ka nkomo ni batatu lombela ni. Bidie bia mvutu. Nge mikanga mene nge mitatuka. Babimokisi. Mutu nkombo, landa mukulu mfitu. Ngana ntita ya bumpungu, bele bumpungu butalamane mu ntoto nsi wa mu kaka. Mu Kongo dieto, wonsi ka kwa ka, katwena. Bungu tala dema dieno diena. Milini yilamana kansa, kuma, ka bateze ka beno ka lutama zaba. Ame sa mutu tela. Nyonso wele bula yeka mbula sani ya. Bunzonzi bayaka, ka bateze bunzonzi basungika tu, sunga. Bo bayaka, bo bawu ni hana babakila. Beno tele sunga, lukwe sunga. Beno mana sunga, zo tele baka bavutu, baka, ngana tala ka balutala. Bampe basala bawu. Allez, beno lo yango na musamu ni poterela kwe. Tia bo tata, si ka tusira ko ti me bambikurula bansela travail. Yo yeka mbeta nsi. Bila, duma, tala travail bu yikwiza bakwiki. Ngati kutokola kusaka ni tima ko. ka bu bâ ko. Bu tabakuleno ntia nsamu tayizila luse lwa ntoto. Ntia salu tufweti sala, ni wo ka tukena. Ni tibakala tukeno lwata. E nkasukulu. Kesa nkenge. Beta nkunga ka nsoma. O mabikula ma yeto malungane. Muna Mbanza ya Kongo. Muna Mbanza ya Kongo, eh. Tata Kimbangu bu katêle bu ti, mundele mbo kafukamana, ha? Yo. Lumbu ti mpila 1921, lumbu ti tuka 2025. Buna bu kadukisa wo mona ti tilawu kisina. Ndozi kata lotoka ti zoboka munandi. Ka bu yini na mu. Ya mpeve ka miyôkela ko. Tala nguria mpeve ya ma kedika. Ni bâ ti 100 ans, 200 ans. Samu mia moneka mi moneka. Bonso bu tama tsonisa kwa ti bala mu ko bina. Ni mia tata kudukisa. Ni wa nzi. Hata ro nguria, l'Europe, hata ro tomo timuka mu le monde, ni la France. Ngeta. Ni wa nzi. Muntu natêla wo il y a 2 ans de cela, ni bu kata me sa reconnaître. Ah, samu miaku mi wata. Tata ni keto na mama, zika mona. Ah, samu mi wata ni mia mi kata moneka ka mena ko mpe mbakiri. Tant que bawu ka biza lomba mu lemvo ko ku Kongo dia wuri, hata dio. Ndoko yi bâ naku, ndoko ya le Kongo ni ko bawu yingana. Ah, même bawu beko wanta batêla, même ya mpangi wanta batêla, ende ne sema, yela, ka lukuna ka nambi ti, mwa nyezo basi, bungu laba ka biri ko bena laba biri têla ka, nsazi. Kuna ku biri laba wuri mana kwa kanga, ni si ba kutukuluka, na mpasi kota si kota, bunu ni sile mayela ka bolu sa kwela. Ka mena ko mbakiri mbo ka bu tieleka ni bo buta kwendela bungu, toka pendele. Mayele, wena nganga. Mpasi nguria kota zi kota. Mwe kata ma mpila yo mu lumbu ti tila ke ti kena diambu dia mpila yoyo. Kaka bantu ako. Mi bayirika, baba sa mia yirika. Lukotele ku kata dia bantu, kwe zengi mitu mia bantu, bungu ti sambila kwa bata sambila, wo ti kwilu ta sambila, kwe zengi moko ma bantu, ka lutetela nkandi ko. Wo makabutu, ka lusela moko bazengele moko. Ka Mpungu Tulendo mpe ntala kwa ka katalaka. Bimvwama babe ni bio ta kuba timona ta vutu mana kuba wondela. Eh? Ka buna Mpungu Tulendo ntala kwa katalaka. Mboko bantu mpila mboko babika. Bu tubele haha ku la guerre. Ba Ukrainiens biri ko kubulaka. Biri ko zozo. Ka bu babe ni ku zibe ko. Tsa songela ku ba Russes. Eh? Qui tuera par l'épée, eh? Mourra par l'épée. Bio ti yirika ka kala yitu karila. Tia tulutela ka ti sakeno mayela. Ka tusila mu ntanga kwa yende mwendo, buna ko. Tokono dimbe. Ngana samu na mana wuyirika, wamana kunkarila. Bo wubela, bo wusa. Kuvula ni ko be mu timfuna na tintiete. Bungu ta dinga kotela mpangi aku tintiete. Wasila mpangi aku tintiete. Wasila timfuna. Zaba ti karila miku karila nge beni lumbu. Kuvuka. Mitu yirika na tsa mifutilaka. E mitu yirika karila mpe mikutu karilaka. Tabeno nguria bambangi. Mu tala beno ta mona nsaka tuta sa, bakaka bata sa nsaka kwe. Bakaka bata sa nsaka, nguria kwika bata kwika. Ka tutolaka bantu, ka mu nsungu kwa tukwe se. Wuma tweka bilumbu bitatu babongele. Tala bakubikila ba, beto mpe takubikila mia beto. Mpasi ta mona ngati za bakula, mvutu ka babo. Amba ka mvutu bazi kwizila tala beno tolo kwa ta fumikila. Tala ka ta saka ni tima. Nufukama ka mu nzo aku nge kaka sambili, mbako ntoto tio nkaka wuvukila. Ni ba wuvukila. Abe mu kati na nzo aku mo banque ni mo yo kwizi ba, oti entreprise ni mo yo kwizi zubukila. Oti trésor mu nzo aku mo yiba, bungu mpasi ta mona. Ambe nge bu ta sambila, tia duka wanata mayela moko bo balembolo zaba ngati ba zaba. Balembolo balwenga ngati balwenga. Ntia batâ ti, mbandu ka bisila ku mpaka kwa yeka ku bunzonzi. Tia songele bunzonzi buna bulubula bantu, bubela bantu na mayela. Ngati ntomoni ya ba, baka kondo kwa zaba, nta bu kwe se bu sa bu sa. Batâ ti mayela mo balulongesa ka mawa ko. Bu ma, misamu mi mibalukiri. Tia longokeno mayela ma mona. Kâ ngana ni me. Tia toko no ku lemba. E nkasukulu. Etia. Kesa. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Ingeta ni beto tafwikidi mu sala salu tia mfumu. Munwani nanga na ndombi, musamuna kimpanza ka Katiopa, e muzangula kikulu kieto, ingeta ni beto tafwikidi mu sala salu tia mfumu. Eh, mama wa ndombe. Eh, mama wa ndombe. Kabingule mfombe tsowa. Eh, mama wa ndombe. Ya, ya, eh. Eh, mama wa ndombe. Kabingule mfombe mbangi, ku mazulu mbangi Mpungu Tata siri tu muna kayengele, Tata vangi zulu ntoto bionso bila zingi. Tata yokele ngangu lulendo bumpungu bwaku makerika, mu zola kwaku ena mulemvo aku. Nzona waku malanda ma ndebi ka mu yikwimba mwana enda matiko ngonde ku mbembe, nzona lamba mala. Mu bitini bitalamane, lo tutwarisi tali nungisa, i kuna kwa kangamena diambu, kwa setukela Kongo, kwa timukena Kongo, kwa basila mavanga, ma bonso bonso. Tata, bani beto. Tabakula takondo bakula, me tendele kuna me yilamane kuna, ka me tusiri mfuku tusongele kwa nge, na kwa basi wa nzimbu. Ni mu tatamana lumbu tia mpila yi, basiri timbangi, muna mvu wuna. Bandundu bayiza, e bizi bwabana, na watekela ku ntoto miaku, e tata Elo premier. Kansi mba zonza na me yilamane, basiri mo, mansweki. Ka mu laki tia lolo mi bata songela tama mona ka mita mate mo wawana ko. Ka mpasi za kota. Bungu yandi bu kayiza wizi kabana mitoto mieto na bitini bia yeto. Mvukulu ya beto, wafwanza kesa bimvwama bieto, ni bu batika fila buna. Miela mia bantu mitimukini baba zina timona. Kwe lukuri mitima mia bantu, kwe bongi binama bia bionsono, kwe seka buka, kwe kabaka sema bumpungu. Tata, nge bu wena ti muntu, wa lembo na neto na bakula wasala bionsono. Ninga wakamba ti mpe buzoba mpe, wakamba ti buzoba mpe dia bu diaka. Buna buzoba bu bwadiri, nge tiangu waheni nzila. Ka babobo beka lubuka, ka mpe ntia wukata ma zubula mbweno na ndwenga ngati bazaba, zaba sikama. Mu lakisa lolo na mu tandu za ti. Tuka, mu buna, baba siri timfuna na ti, nsete. Na Mfumu Kimbangu, bu kayizi bakula kenko dia wudio, bu katalamane ha titini tineti, kani, bawu mbo bakala ku batuka. Bawu mbo bahana vumi ku yandi wata safala na kesa lolo. Bunsunga yimonekene. Mamba mbele tombaka, mweni matari ntebe yoni, yawu, mamba ka masira, mala. Ni bu tusiri timinu bu, tsi bakembe ti. Yeka wola ra 5, 6, 5 heures. Tamana, za 6 na dibwa, 6 heures fwana yi, fwana ntangu lwaka ka lwaka ku ntemo luba. Tusiri kiminu Mpungu Tata siri tu. Ni bu tulombele ku dianki naka ntangu, ku nsuluntu, wasingana na wasibukila ku tata, wasiri timbangi. Diaminanga nto ku mambwani ma nto. Diaminanga ntangu ku mambwani ma nto lemvo, wasingana. Wutulombele tilokolo diaku. Ku lweka lwa nsi, wasingana bo bwa nkama kulu. Ku lubanzila nsi, wasingana bo babonsono. Ntalusulu ya kumi dia mina. Wele inga inga desila kumi dia mina disunke me monsono. Kisi wasala nukumba nga lemba. Buna, kingunza. Buna mananga mu ya monsono babonsono. Buna kula tibukila muzingu. Buna mweni, mpeve ya zonzele. Lumbu ni banza tio. Bale bondo lumbu tio, bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Buna ni kutulombele mu tandu eti. Buna mwinda kutala mase munu minganga. Beno bazenga muzenga. Beno bayoka muyoka. Abalwasa maba. Lumbu tio, bu ni banza tio. Bale bondo lumbu tio, bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Timuna kwa timuna bana ba Kongo, bana ba ndombe. Timuna kwa timuna babonso no mu ya yinza ya mvimba. Ni kutulombele. Lumbu tio, bu ni banza, oh, lumbu tio, lumbu tio, bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Bale bondo lumbu tio, bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona, eh. Oh, lumbu tio, lumbu tio, bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. mbangi mazulu, mbangi Mpungu Tata Sileto. Tusingasena, tusompole mbikulu ya hana Mfumu Kimbangu. Mundele fukamana ndombi. Bu kamufukamana, kani. Kutele webu. Mundele ndombi wisana bawisana. Bayina meso ma nkutu yekasana bakwe yekasana. Kasaniki. Iwa wono kwa tulombe. Na vutu diata. Tala yandi dia tingwala. Ka bubela bubote ko. Yandi bu kavundumuka, bu katuma, ka vutu diata mpa nani? Katu. Mengo kama ntima mukanda. Mvula. Ka beto bunsungu ka katu lombe. Mundele wa mbote kamona nsa yandi. Ndombi ya yimbi mpe katambula nsembolo zandi. Mundele wa mbi mpe katambula nsembolo zandi. Ndombi ya mbote mpe kamona nkembo andi. Ni bu tutele ti ka ba ku mbanza la France, ka ba ku mbanza États-Unis, moko mwanka makulu, nketi Rome, ka ntiama kata moko Pologne, Russie, batele ndombi. Bu ke kwani bu bunsungu kamona nkembo kiese mayangi. Bu ke kwani ndombi, mbele bu ke kwani mundele. Eka bo me bu nze mundele, bu nzele ku katala bandombi. Ni diata nzaka kuba diata. Engwa, engwa, enkabe, enkabe, mfuri ya nanga, matunga ma ya babi. Ni bo tulombe. Matunga mukanda mvula peleko bikoti biawu. Mu buna bena tuna mu makela, mu biawu. Lemba songamana samu, kumira mena songamana samu. Ni bu tutele ti, wo kwa siri buzengi na buzoba na buyuma mani makanu mambi. Ni yandi kwa binda bane muna, ha? Mpasi. Wo babonga, ni matu malarimo, be bamwaka kuna ngatu mana fuka. Babonga malarima, bamwaka kuna ngatu mana mpasi, beto to taba, niaki na taba bakila mipata. Babonga matama, be batula kuna ngatu mana fuka. Eka bo mvama beto ni bonga tundu mana bonga. Tata katele tunkumu za bantu. Beto mu nsunga tulombele buna bawayila bantu lusala ntoto. Nge luzolo kiwisa kintwari, watuma ko bantu. Ka beto bantu kata sala bo. Ni kotele ti makanda meto, ti maziku, ti mwanka makulu. Beto tukata lomba muntu wakala mu bumpungu. Wakala ka malu maku, wakala mu bunsungu. Ni bo ka tulombe. Tala ti tumolo zolo sono kwa. Tala ti katuna muntu, muntu kavilukiri katuma mbi. Na vutu kwe musampa nandi, mpasi. Ka bu vutu abako. Muntu bu kalemba na mu buzoba yandi, beni. Wuna ko na muntu vutu landa mpa nandi, mambu. Ka baba siri zo nkari zawu. Badingiri kwa yilama misamu ngati baba bakaka mipata. Bako bota sa bantu, mbabe ka duka ko tala basiri tala batele. Ngati babaka mipata. Bu bahana mayela, ma bayirikila mipata. Ni ngana kwa konso, kwa konso ni ngana kwa bebela. Ka bata vutu bana vumira bantu ko, meka kwani mipata kwa. Wubungire mipata mia yandi, peleko bawu, nkangu bantu wamana fuka, bungu mipata miandi. Nkatu. Ni kwe bimfumu mpe. Bu bagene ti mayela, wakaka ba matuke twasi wa ngwala, mu bungu dia timfumu tiame, babu sa mana fuka kwawu. Ambu ka nga wabasala, ku badingila ka ndandu ko, ku mona ka ko ti nkono wubaka, tata ni bu tutele ti, tiakaba bitini biaku. Peleko, muni mana mona tini bwabu, aka bawonso ni kumvuza mu mina mbi kwabu. Na kakula, ka muntu na mpasi se kata mona, katoko za lwengela. Me ta yeka mpasi nta mona, diambu dia dibiri nzele yirikaka, yirikani. Me tala bu mpasi nza kata ko moni, mavanga mo mana yirika. Yirika. Ni mo mo kata kunkarila. Tokolo lwenga, tala ku ndosi ka lwengela. Wamana dukila mu mbikulu kwa bantu. Mu kata kwa ti yandi kwa ta sa bobu. Kani, bumpirikisi bona mpe bwa bwingi. Bwingi. Mpeve nandi muna muntu muntu. Mia mbumina ni beni ya mikarila. Ah, yeka bu nasiri bu nsangu mimi nkariri. Ah, bu nasiri timfuna ku tinganu me mpe tami ku nkariri. Meni bo nta lombela tata ngati bantu balubuka. Nsila mulemvo, ni buna tata dolokolo diaku. Kati nandi kwenda kwa malamala. Bungu kuna ku wenge, nsaba kulanda ka mambu. Nge mpe sweka kwingu sweka mio. Tima besu, ambe ntima butu mia wasweka. Ambe mwela kwa wasweka. Mayela mpe mawakana, meso mpe mawakana mpe mamonaka. Bwabu, muna muntu muntu ti kalwenga. Bubi ti bwaba ha timenga. Bubi ti bwabe ha timenga. Tasala kwaku, muna muntu muntu, kazaba ti bubi, ni katuka bufweti katuka mu kati diandi. Tala kumira mina tugeni toko tutekesela mvilukulu. Bantu baviluka bazaba nsamu ya mbote na mia mibi, mbo ka banwanisa mia mibi. Mia mibote batantamana mu sarila. Tata tasungamana wo, mio mia tugeni tutondele. Bungu musi Kongo, mu ndunzi wa mvolangasa, na ntongo zandi zi basietola. Yandi ti katika mona bu kakanga mona mu nzo kasambilaka miamiansoni mibele. Bu kafuka mo miamiansoni mibele. Batulekele buzengi na buzoba na buyumba. Tutambuli bo, kata vutu papumuka ku ti bemba kwa bakwe bembe. Tomba bakwe tombe. Ni sa tika mu pata ko. Ambe bu kota ku sangi. Bu ba mu kati dia nzo aku sangi diziri mu nge. Katu. Bu ba mu kati dia nzo aku mfumbu ziziri mu nzo aku. Katu. Peleko malombo. Ambe nge katuka kwenda ku sangi. Sangi. Wele dinga mfumbu. Wele dinga malombo. Kuta sa mu bunoki nako. Buna nsangu tutêle ti, ka bizi tâ ti kani, sakala kwa mu kati dia nzo, miamiansoni mbo mi yilama, ngatu wabâ tiyumba, ngatu wabâ tizengi. Beto mpe tukwikiri mu malongi mana. Buzengi mpe bu tunyetamane bu tusakarele. Nsangu tulombele. Beto tibakala ta malomba, nano teti mpeve mpe na mayela. Mayela mo ni zibuka mafweti zibuka. Hana kangamana mayela ma mwana Kongo. Ni hana tweka kwe zibula kolo diawu dio, musi Kongo hana kabandakana kaloto ndozi, yi bayirikila bima beti mona bantu ntoto nti wa, kaka bonso zi formule, kanisina nti kwa bia nkama kulu. Simiso beto zabi ngatu e sari bien mpe vukila bantu mu ntoto nti wa mu kaka. Bungu ndombe toka moneka bolo ti tiyumba tia mansuki na ntoto nti ni yandi, peleko tia ntete ni yandi. Kansi nguria mbwena ndwenga ni ko yandi zena. Muna nsangu toka ta lomba, kwa nge mama wa ndombe buta kanda dia ndombe. Kwa beno lwa mu timbangi tia wuti te mu Bukongo, ka tusila mu busabu, sabu. Bia buna wayôkele. Wo sa buzoba, siri. Sa mayela ka wuna butu mukanga nzila. Wo muntu wa mbote ka wuzingila ka lusala ntoto ko. Wo nsayi ndoko, yôkani. Wa mbote ni mona nsayi. Wa mubi, ni yandi lo muzingila luselwa ntoto. Beto tuka ta lomba tata tia barula bitini bia. Beto ni bo ta lombela, ni bo beto tuka ta kwe sariri. Bazolo, bazolo kwawu. Babele, babele kwawu. Tebu tele muluka ta. Beka sukulu. Echa. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Bambuta basesele Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basesele Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Zengele, zengele. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Balongo, tukubamane. Ngeta. Bobu tuta kwe tanga nkunga. Wo wena nkwa musunu. Wo wena madiama ta kumukwamisa. Tasungamaneno tiya, tabeno mu nkubamanu. Mu mama ntini yekola kwe yekole. Ntangu yi tukwizi yôka mu mbazi, ku sa sambu, ngati kwa tumusinga, buna batata bamama, tusileno nlemvo. Tutondele. Tamaneno kweno. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Bambuta basesele Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basesele Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Zengele, zengele. Zengele, zengele, kabutiko, katio botie. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bengola, bafwa batombokele. Kimbangu tolombela, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri vioka, yena vioka kwe. Ngati nsangu zeku, batata na bamama, tileno lemvo. Tondele. Zina ku kwa? Banlongo tukomane? Tumari ku ntila nlemvo. Nsangu mbakiri ka zo na nungisa zo. Tata Nkemi, telametieno mu nlemvo eno. Wu tata Nkemi, bakubamaka ku mbanza nzinzi, ku miawila, na batata, ku mandila tata Kongo. Tata Nkemi, bongele zulu ngati diambu dieno tuso ka lutuku. Tata na mama, nsileno lemvo. Tutondele. Bo butele tata, momo me kwiza awa sa na mambu ya veillée. Me zonza que non, il faut mu kwiza kubama kintwadi na bampangi. Ni yina me kwiza na beno. Mba na kusosa awa depuis au moins ba 16 heures. Donc, fallait mu bokidi ya tata Malela, ni ya me diriger muno. Ni me kwiza yonza muna kintwadi na beno. Nte wa masiwa. Tutondele. Veillée ke na Bourreau. Ba ke ziki samedi. Bon, papa ya kuluntu. Tontine. Ato. Balongo, tukubamane. Ngeta. Tusambile. Tutondele, tuyangalele Tata dieto Mampungu, Mpungu wa tulendo. Tutondele, tuyangalele ku babi ba ntinda ntumi bisimbi bionsono. Mio miyilamane ya Tata Mampungu Tulendo mia mfunu Tata. Miamingi ni mi tukondolo bakula wa Tata Mampungu Tulendo. Kana kani tukwe sekele Tata. Mpeve ke tulwengese kweto Tata Mampungu, Mpungu wa siri Tata. Bu twiziri a Tata, minda na minda, mikalu na mikalu Tata Mampungu Tulendo, bidimbu na bidimbu. Kansi Tata bakaka bena babala. Kansi mu kiaki lokela Mpungu siri eto Mfumu Kimbangu mina mia bikulu na mia songele. Babele mia zibula. Tata ku babo batiri bakangama Tata Mampungu Tulendo, batiri kondo bakula pele babakula. Buna matondo mamingi kwe mbazi ntumi bisimbi bionsono bizi sala kintwari mu bitini biabionsoni. Bwabu ni vambana tuka vambana Tata, tuka vutuka ku bifulu bieto mu nzila kuna nsinza na yandi. Batukwendela mu zintambi, batukwendela makumbi Tata, mielo pele ntatu pele, poloko poloko Tata. Tavutu bundana diaku mu bitama kwiza, kwele mvu kuvutukiri mvu muna mvu mionsoni. Ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukunziri. Tutondele. Abu. Ya. Tuko ni mu kiese na mayangi batata na bamama. Tutondele. Beto tubele manisa. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava, beto tukiri. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava, beto tukiri. Tumeni monana, e mayangi ma diezolo, mana ko tozungana.